Bishi manu Christmas laga naam pra pap kam kuribole ase. Apuni Christmas laga naam pra nohoi de, Jisu laga naam pra ase. Amen. Jisu laga naam pra mudu khabole ase. Jisu laga naam pra bebichari kam kuribole ase. Aji ami khan supermarket te sabi, kote kote jaga jaga te sabi to. Dusra time te mudu bikiri nokore to eneka open. Nagaland te. Alop jor pra koi dibo naki? Sound aro uthai dibi. Nagaland te dusra time te dry state, dry state koi to. Hoile bi Christmas time te ei kile mudu bikiri kore, directly or indirectly Isor ke against kuri ase Naga manu khan, Christian manu khan. What are you expecting from God this Christmas? Blessing, healing, deliverance? Oh, my people, how foolish we are. Kiman bi buthu ase na ami khan to. The actual meaning of Christmas to, bhoi nokuribi, moi bachai dibole aise. Andhera te thaka manu khan, moi light dibole aise. Slave hoi kena, nokor hoi kena thaka khan, malik banai dibole moi aise. Ama baba nathaka nishina, Satan pra cholai kena thaka, itya to baba jonom hoise. Aise, itu lobole mon nai. Aro eneka mudu pra biya kam kuri kena eneka blessing receive kuribo bhabana kuri ase. Think about it before you celebrate Christmas.